Bisi Kwtal ki fil phakya tini nishalo mare kiching tong thong lai nai tini nishalo Bisi Kwtal ki fil phakya tini nishalo mare kiching tong thong lai nai tini nishalo Tring phakya jotor samai Tring phakya jotor samai ho Tring phakya jotor samai Tring phakya jotor samai Tring ho Tring Bisi Kwtal Tring ho Tring Bisi Kwtal Hai baidi bukhuro Hai baidi takuro Hai baidi bukhuro Atan sape se tolai na Oh tang chakha Zini achai maha Oge maya nono Kibi maya nono Oh rang sakha যতনো বেলায় বেলায় হামবাই जों 1433 Tring Bisi Kwtal no lamjak soknan bagui tulasiko Tring committee ni lua jibungbai oro moncho gana bosalaijak tabungno omono udbodon khlairika जों mom soknan bisingte phainai Bisi Kwtal chini moam chaini joto borong bagui kaham khobor unthung chini bagui all message tongkosang tongnani development nani bekar jeno kormosongsthan mannani hani dabino जों khlai tongmani omobo naimathang mannani jotto chini bokhani mujungmani sanmungrok puronungthu amona message tongnai ebong oro chini Tring committee ni President of Tongo Convener Tulashikok Subzonal ni Chairman Subhas Deborma Ani Logi Oro Telangana ni Khoroksa Borok Chini Taku Vishwanath Raju Pogotongo Tring no Nainan Bagi Borok Musungjago Ungak Borono Saka Phaidi Tei Khoroksa Uttar Pradesh Nibo Bo Pasaibari Manjang Nai Masang Naresh Yadav Delhi Nibo Khoroksa Mr. Anuj Nibini family by Phaijak Boro Tuimalia Borkathalo Borok Thangnai Gobangma Borok Chini Tring Bisi Kwtal no Mannani Bagui Tabu Bibhinno state theke Tripura o phai hoyeche এবং ফাইনাই সালোবো চিনি মো Tring Bisi Kwtal ni yasak songani panda teibo জনপ্রিয় পপুলার hayung gotoro chini kok pirjak chini Manthai Mannani Bagui जों thamsakai tongnani thamsa tongna nangnai mono ani kok kesar bungnai jotono belai belai hambai and I wish everyone happy, very prosperous and happy too. Thank you.